Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Нӕ телекӕсджытӕм стыр цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодта нӕ телеуынынады проект «Кафт». Йӕ уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕхцайы премитӕй. Фыццаг бынат бацахсӕг кафӕгӕн президенты номӕй лӕвӕрд ӕрцыд ӕхцайы преми 100 000 сомы. Дыккаг бынатыл ацӕуӕг конкурсанты 5 000 сомӕй схорзӕхджын кодта дзулфыцӕн комбинаты директор Цхуырбаты Вадим. Ӕмӕ ӕртыккаг та чи ссис, уыцы ӕвзонг артист та капиталон арӕзтады управленийы номӕй райста 30 000 сомы. Хуссар Ирыстоны телеуынады проект «Кафты конкурс» райдыдта ивгъуыд аз октябры мӕйы. Проекты сӕйраг нысан уыд ирон национ кӕфтытӕ культурӕ пропагандӕ кӕнын. Хайад дзы райстой кафынмӕ хорз чи рӕхстис, ахӕм адӕм. Конкурсӕн хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыдысты ӕмӕ ӕртӕ лӕппуйӕ Джиоты Вадим, Зассеты Вадим ӕмӕ Гӕззаты Арсен ахызтысты финалон хаймӕ. Телепроекты фыццаг бынат бацахста Джиоты Вадим. Президент Бибылты Анатолийы бахӕсмӕ гӕсгӕ уӕлахиздзауы ӕхцайы преми 100 000 сомӕй схорзӕхджын кодта паддзахадон телерадиокомпанийы Иры директор Челехсаты Георгий. Мӕн ахӕм егъау ӕнтыстӕн кӕй уыди Бадулайӕн дӕр мӕ алы хатт дӕр фӕцин кӕнын байдайын мӕнӕн не спортсментыл, нӕ ахуыргӕндтыл, фӕлӕ мӕн афтӕ аивадмӕ культурӕйы мӕнӕн сымах сравдыстат, уымӕн дӕр хъӕуы аргъ кӕнын. Мӕ фидӕнмӕ дӕр проект хъуамӕ дарддӕр кӕнӕм. Дыккаг бынат лӕвӕрд ӕрцыд Засеты Вадимӕн. Уый та фӕндзай мин сомӕй схорзӕхджын кодта дзулфыцӕн комбинаты директор Цхуырбаты Вадим. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, проект уыд цымыдисон ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ организатортӕн. Курс удачный проекты тынг зӕрдӕ чи хайад иста, уыдон тынг зӕрдӕ, тынг дзӕбӕхӕй сӕ хъуыддаг бакодтой. Мӕ стыр бузныг проектӕн дӕр чи сарӕзта, сӕрӕгон бирӕ мӕ хайад чи райста, уыдонӕн дӕр бузныг. Мӕнӕ ашы номуард мах номӕй у, второй бынатӕн куыд зындыстӕм, йӕ сертификат радтам мӕ, сӕрӕгон бирӕ сон ноджы фылдӕр тесттӕ скӕнӕм. Спорт ӕнаргъ кӕнӕм мӕ культура Мӕ культура не взаг куы нӕ уӕд спорт дӕр нӕ уыди ма. Мӕ кӕй ркастыстут мӕ, кӕй рхауд нуждӕ бӕсӕгӕн бон бирӕ. Ӕртыккаг бынат лӕвӕрд ӕрцыд Гӕззаты Арсенӕн. Уый та капиталон арӕзтады управленийы номӕй 3 000 сомӕй схорзӕхджын кодта паддзахадон телерадиокомпани Иры сӕйраг редактор Козаты Дзерассӕ. Конкурсы уӕлахиздзаутӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой, сӕ архайдӕн сын ахӕм бӕрзонд аргъ кӕй скодтой, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодтой, дарддӕр дӕр кӕй кусдзысты сӕхиуыл, цӕмӕй аккагӕй ӕвдисой национ культурӕ. Тынг ӕхсызгон мын у, кӕй сарӕзтат ахӕм проект. Фыццаг бынатыл ссыдтӕн, мӕнӕ ме мбал дӕр ӕрцыдис дыккаг бынатыл, мӕ мын уый тынг ӕхсызгон. Мӕ алы хатт дӕр ахӕм проекттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр скӕнын, мӕнӕ фӕсивӕд, нӕ кӕстӕртӕ афтӕ джихӕй сыкусой сӕхиуыл. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, чидӕриддӕр ацы проекты хайад систа, уыдонӕн, чидӕриддӕр Джекофы уыдонӕн дӕр стыр бузныг, тынг бирӕ эмоцитӕ мын ныууагътой уыдон. Стыр бузныг мӕ фӕнды Юлияйӕн ӕмӕ Грийӕн, кӕй сарӕзтой ацы проект. Мӕ Вадим махӕн дӕр стыр бузныг, кӕй кӕй дыккаг нотӕ мын лӕвар кӕй радтат, уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, очень приятный сюрприз уыдис. Проект дӕр уыди тынг дзӕбӕх, тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕ. Ахӕм проекттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр цы кӕной, тынг интереснимӕ бакастис ӕмӕ алкӕдӕр ног азы хорзӕх уӕд. Ног 2009 азы паддзахадон телерадиокомпани Иры телекӕсджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ноджыдӕр бирӕ цымыдисон ӕмӕ ирд проекттӕ, кӕцытӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр фӕцӕудзысты уӕ зӕрдӕмӕ. Оттаты Алена Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ног азы бӕрӕгбон банысан кодтой районты дӕр. Бӕрӕгбонон концерт уагъд ӕрцыд Дзауы поселочы. Ногазон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц республикӕйы районты дӕр. Дзауы районы администрацийы хъӕппӕрисӕй ауагъдӕуыд ногазон концерт. Хӕццӕ райстой куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстоны артисттӕ дӕр. Мадзалмӕ ӕрбацӕуӕг адӕмӕн ног азы цытӕн раарфӕ кодта Дзауы районы зындгонддӕр ӕхсӕнадон архайджытӕй сӕ иу Тыбылты Тотыр. Уый фӕстӕ концертон программӕ байгом ӕвзонг курдиатджын зарӕггӕнӕг Мӕргъиты Лерийы аив зардӕй. Концертмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, уыдон тыхджын къухӕмдзӕгъд кодтой артисттӕн ӕмӕ сӕ афтӕмӕй нӕ уагътой сценӕйӕ. Сӕ аив зардӕй сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой Мӕргъиты Лери, Бесолты Диана, вокалон къорд Нартӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Рӕсугъд зарджытӕ ногазон арфӕтӕ цымыдисон номыртӕй хъӕзныг уыд ногазон изӕр бӕрӕгбонон концерт фӕцис ногазон фейерверкӕй. Бязырты Стелла, Тедеты Лиана, Цхуырбаты Ирана информацион рауагъд абон. Ногазыл хорз зӕрдӕ равгимӕ сымбӕлдысты Знауыры районы дӕр. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ иу уагъд ӕрцыд Терегоны. Знауыры районы Терегоны культурӕйы хӕдзар библиотекӕйы кусджытимӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой ног 2002-ӕм азмӕ бӕрӕгбонон изӕр Ног азмӕ бахудт, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ацӕугӕ аз нӕ республикӕйӕн уыд ӕнтыстджын, ӕрхаста нын бирӕ хорздзинӕдтӕ. Ныфс нӕ ис, 2002-ӕм аз дӕр нын кӕй ӕрхӕсдзӕн ноджы фылдӕр хорздзинӕдтӕ алы фӕдыздӕхӕны дӕр, загътой организатортӕ. Концертон программӕйы рӕстӕджы сывӕллӕттӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, зарыдысты ӕмӕ кафыдысты. Бӕрӕгбонон изӕры амонджытӕ ма сывӕллӕттӕм лӕвӕрдтой алыхуызон фарстытӕ Ног азы тыххӕй, куыд зӕгъӕм, цы хӕринӕгтӕ фенӕн ис ногазон фынгыл ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уый фӕстӕ цытджын ӕгъдауӕй залмӕ рахастой адджинаг. Концертмӕ барӕсугъд кодтой аргъӕутты хъайтартӕ дӕр. В каждом угадай как можно больше счастливых дней и счастливых встреч. Митын Дада сывӕллӕттӕн бакодта лӕвӕрттӕ, афтӕ ма концертон программӕйы хайадисджытӕ бӕрӕгбонон мадзӕлтты сӕ активон архайды тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъдадон. Ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ сарӕзта культурӕйы министр. Уый ног азы плӕнтты тыххӕй ӕрдзырдта районты администрациты культурӕйы хайадты сӕргълӕуджытимӕ, афтӕ ма сын балӕвар кодта фӕндыртӕ. 2011 аз республикӕйы культурӕйы къабазӕн уыд ӕнтыстджын, банысан кодта йӕ раныхасы культурӕйы министр Зассеты Жанна. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, стыр ӕххуыс баконд ӕрцыд районты культурӕйы хайадтӕн дӕр. Ацы аз республикӕйы организацигонд ӕрцыд бирӕ алыхуызон фестивальтӕ, конкурстӕ, равдыстытӕ, армукъатӕ ӕмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Се ппӕт дӕр уагъд ӕрцыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ уый у горӕты ӕмӕ районты культурӕйы хайадты фӕрцы, банысан кодта министр. Мы можем смело сказать, если культура в жизни государства играет какую-то роль, то мы были не на последнем месте. И это благодаря усилиям только районов и городов. Аппарат Министерства культуры мало бы что сделал, если бы не было поддержки со стороны районных и городских работников культуры. Ацы аз Цхинвалы районы хореографион ансамбль Амонд гастролты уыд горӕт Сочийы. Амарс истӕн уыдис стыр ӕнтыст. Министр бузныджы ныхӕстӕ загъта Цхинвалы районы культурӕйы хайады сӕргълӕг Гаглойты Ростикӕн. Районы культурӕйы хайады ӕмткӕй культурӕйы къабазы райрӕзтмӕ цы стыр хайбавӕрд хӕссы, уый тыххӕй. Зассеты Жанна ма бузныджы ныхӕстӕ загъта Знауыры районы ӕмӕ Цхинвалы администрацийы цур культурӕйы хайадты сӕргълӕуджытӕ Икъаты Маринӕ ӕмӕ Тасойты Игорӕн дӕр. Я счастлива, что эта республика имеет ту многонациональную культуру и ту самобытную культуру, которую не стыдно показывать. 2002-ӕм азы министрад фӕнд кӕны къорд фестивалы ауадзын. 2002-ӕм азы ма нысан цӕудзысты бирӕ нысаниуӕгджын бонтӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бацӕттӕ кӕндзысты мадзӕлттӕ дӕр. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, районы хайадтӕ сӕм се ххуысы къух кӕй фӕдаргъ кӕндзысты, уымӕй. Все наши действия, и наши концерты-реквиемы, и наши постановки, и то, над чем мы работает сейчас Госдрамтеатр имени Хетагурова, это именно по геноциду над спектаклем, чтобы это стало очередным большим обвинением фашизму. Мы для этого все должны сделать. А пока всех вас благодарю за работу. Министрады номӕй Зассеты Жанна районы культурӕйы хайадтӕн алкӕмӕн дӕр балӕвар кодта фӕндыртӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.